Babay ka mo po. Ano? Babay ka mo. Bye-bye. Wala, babay lang yun. Ano, okay. Babay na, babay. Babay lang, babay. Babay kun, babay. Kayo, no? Babay ka mo. Babay ka mo, babay. Good. Babay ka mo. Hello. Uy, ako manahag. Ako kayo. Hello. Bye, for Bonifacio. Ibig ako. Ah! Simtan, sakit ka dahil. Simtan naman ka dahil. Sige lang. Simtan na lang. Bye-bye. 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 Ako, bye-bye. Bye-bye. Thank you sa tanan. Bye-bye. Bye. Sorry na may nagawa akong masama. Thank you din. Ma'am Jackson, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Balik ko 4th year. Bye-bye. Mamimiss ko kayo. Pusing ka mo tanan. Bye-bye. Pusing ka mo tanan nga babay kay Ma'am Bertuda. Bye-bye, ma'am. Sige na, bye-bye, Ma'am. Bye-bye, Ma'am Bertuda. Bye-bye, ma'am. Bye-bye, Berto. We love you. Thank you for everything. We love you. Bye, ma'am. I hate you. Ma'am. Love you so much. Bye-bye ka mo, Kit. Yung mo, lang din. Tama na. Sige na, i-bye-bye ka mo. Light up the world like nobody else. The way that you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye kay Anon sa... Kay ma'am sa farewell ta. Mababay na ta. Iparaba sa farewell. Bye ako, bye-bye. Bye. Bye yun lang. Yung kay ma'am Brento da. So kay pakita. Thank you ka mo tanan. Sige ba da? Thank you, ma'am. I miss you. Bye-bye ko to. Ma'am, meron ni Ma'am. Sabi ni Ma'am. Wakay na si Sige na, ganito na. Tama na na. Sige na, bye-bye. Dokuring mo. Dokuring sa mali. Sige na, tanan ka mo, tanan ka mo. Tanan ka mo. Tanan ka mo. Tanan ka mo. Pusing ka mo na tanan, tapos makakababay Ma'am Bertuda. So, sige na. Sige. Thank you. Bater na ito! Gagi, ito kita kay Mama. Go, bukan ni. Gago.